El ejercicio es la medicina que no viene en pastillas, pero sana cuerpo, mente y alma. No necesitas una receta para empezar, solo la decisión de cuidarte. Mover tu cuerpo es honrar tu vida. Es decirle al corazón, quiero que sigas fuerte. Es recordarle a tu mente que puede liberar el estrés. Es demostrarte, con cada gota de sudor, que estás vivo y dispuesto a mejorar. El ejercicio no solo moldea el cuerpo, moldea la disciplina. Te enseña a levantarte aunque estés cansado, a seguir aunque arda, a confiar en ti aunque nadie más lo haga. No importa si es una caminata, unos minutos de estiramiento